Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Gaanlanti ta piki taa di herstelplan nöö soni fi ën ta waka bunu. Gaanlanti buta wan herstelplan a pampia u seeka soni u di ekonomia u Saana a wan möön bunu fasi. Sö di fesiman di sëmbë di nango a fesi a di implementatie unit de kai Misi Sandel tja ko a fesi a wan kuutu di de bi hoi ku president Chandrikapersad Santokhi u piki ën unfa soni ta waka. A tja ko a fesi taa 20 piisenti u dee soni di de buta a pampia, dee project di de buta a pampia, soni u de ta waka bunu kaa. Nöö a dë tifeedi ku fa soni ta waka a di së u di herstelplan. Sö Gaanlanti ta piki köndë. Gaanlanti ta piki köndë taa 3 miljard Saana möni, SRD, de buta a wan së u di sociaal vangnet. Weti di gaanlanti tei u seeka di ekonomia u di köndë u sölgu taa sëmbë ná musu toon penama. Fëën heli mbei de buta sö hii a möni a wan së hibi wan jaa u heepi sëmbë. A di möni aki nöö i abi di koopkrachtversterking ku oto peipei soni eti di gaanlanti, oto peipei steun eti di gaanlanti kë da di libi makandi. A di begroting u gaanlanti u hibi wan jaa di de ta mei nöö de kpii puu 1 miljard SRD a wan së kaa, ma boiti di dë nöö de buta ete 3 miljard hibi wan jaa u di sociaal vangnet. Gaanlanti ta piki köndë taki taa de ta mei möiti u heepi te a hii a sëmbë e abi sakansei nöö hibi wan sëmbë a di köndë aki u du sport. Sö de o tapa wan pisi u Dr. Sophie Redmondstraat bigi u sonde 19 daka u december, de o ta tapa wan pisi u Dr. Sophie Redmondstraat be sëmbë sa nango naandë u go du sport. Sö masa Amar Ramadin di minister u Volksgezondheid tja ko a fesi a wan nyunsuma kuutu, wan kuutu ku nyunsuma de kai ën persconferentie. A di pisi wooko aki nöö di ministerie u Regionale Ontwikkeling en Sport, ma sosei tu di komisaisi u Paramaribo Noordoost abi wan pisi maw a dendu. Wan pisi u Dr. Sophie Redmondstraat de o ta tapa ën a wan pisi juu dë, da sëmbë u go mei sport. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.